Oke, halo semuanya. Seperti yang bisa kalian lihat di hadapan kalian ini ada sebuah kardus. Bisa kalian tebak kali ya ini apa? Jing jing RSV helmet. Oke, jadi gua baru dikasih hadiah sama ibu negara. Hadiahnya helm. Helmnya seperti apa? Oh ya, by the way, RSV itu buatan lokal ya kalau nggak salah ya. Coba kalian yang tahu bisa komen di bawah RSV itu made in mana. Dan ini RSV yang collab gitu sama Orca, Origin Classy atau apa gitu. Nah, setahu gue kalau Orca itu emang produk lokal. Kita lihat aja yuk. Helmnya seperti apa. Oh ya, by the way, ini settingnya seadanya, ada akuarium di depan rumah karena lightingnya ada di rumah gue yang di Sukabumi. Ini di tempatnya kakak gue, jadi ya seadanya daripada nggak ada video. Ini sebenarnya ada sarungnya, cuman males gue bungkus, jadi ya udah buat kebutuhan video juga biar gampang. Susah ya satu tangan. Apa ini jadi? Anjir susah. Nah itu. Bentar, biar helmnya bisa di atas sini kita tutup dulu. Dia nge-reviewnya enak, ala-ala nge-review sih. RSV helmet X Orca. Jeng jeng, gelap nggak sih? Nih kita terangin dulu. Set deh. Udah ya, udah cukup terang. Nah ini sebenarnya modelnya nggak kayak gini, cuman emang udah gua kasih stiker ala-ala nabrak gitu, Face House, karena seperti yang kalian tahu, mungkin kalian kalau yang ngikutin IG gua edik banget sama yang namanya Face House. Entah itu jersinya, entah itu apapun lah yang berhubungan sama Face House, gue lagi seneng banget. Cuman kalau untuk helmnya yang Bell Face House itu harganya gila men, bisa yang karbon itu bisa sampai 11-12 jutaan, gokil. Nah ini tuh kenapa gue pilih Orca, selain harganya murah juga karena si colorway-nya tuh mirip sama yang punya Face House. Terus bentuknya pun nggak terlalu kayak modern banget kayak yang punya Aero atau O'Neill atau bahkan KYT yang kayak lancip-lancip terus ada kesininya. Gue nggak begitu suka. Ya bagus memang, cuman bukan selera gue. Kalau misalnya kayak ini tuh bentuknya nggak terlalu beda jauh sama yang Bell. Terus nggak terlalu, sebenarnya nggak terlalu lancip-lancip banget lah, masih gimana ya, masih oke menurut gue. Terus ini beli sekalian sama Google 100% nya 100% ala-ala. Gue ngikutin karena warnanya cocok aja sih, hitam putih. Terus di sini ada aksen hijau karena sepatu gue yang udah gue review kemarin itu ada warnanya emang kayak gini dominan. Jadi motor gue udah hitam putih, helmnya hitam putih karena sepatunya kemarin salah colorway-nya. Ya udah biar ada aksen sedikit biar ngikutin si sepatunya. Logonya kayak gini. Ini sebenarnya modelnya udah gue tambahin stiker nih, stiker ala-ala. Ini juga asalnya nggak ada, Good Times. Ini juga nggak ada ya, aslinya kalian bisa cek di Google lah, helm Orca Nectar tuh kayak gimana. RSV. Untuk sistem pengikatannya udah double D-ring, udah asik banget. Oh iya, gue karena emang baru beli helm ini yang pertama, kalau dibandingin sama helm bawaan KLX jauh lebih ringan yang ini sih, dan busanya juga oke. Aksen merahnya ini nggak tahu gue gunanya untuk apa, tapi kayaknya ini emang bisa busanya yang bisa dilepas gitu, jadi bisa dicuci. Kualitas dalamnya juga menurut gue oke banget malah. Gelap ya, ya kira-kira begitulah. Dengan harga di bawah 1 juta, cuman sekitar 800 ribuan menurut gue, dan helm lokal juga udah oke banget untuk si
RSV X Orca ini, Orca Nectar sih biasanya kalau bisa cari. Ini yang colorway-nya yang glossy, jadi bukan yang dope. Ada juga kan yang seri yang dope, cuman warnanya kurang begitu suka gua. Ini aslinya apa nggak ada stiker-stiker yang kayak gini, tapi gua tambah-tambahin lagi ala-ala Face House. Karena Hello Face House tuh nggak kebeli, gila mahal banget. Bukannya nggak mau ya, mungkin nanti kedepannya kalau rezekinya ada mau banget gitu punya yang asli Face House. Cuman karena ini ala-ala, jadi ya udah. Gua kan orangnya seneng ngulik, jadi diulik dulu deh, dibikin ala-ala Face House. Ini kayak tambahin stiker yang ciri khasnya Face House banget. Ini belakangnya kayak gini. Seperti ini, standar aja sih, bukan helm yang head-on juga. Cuman ini bisa jadi alternatif buat dari kalian yang demen Face House juga, karena colorway si RSV Nectar atau X Orca ini menurut gue yang paling mendekati. Gak cuman hitam putih, ada merah, ada biru muda kalau nggak salah, pokoknya banyak. Kalian bisa Google aja. Kalau harganya sekitar 800 ribuan, kalau Google-nya ini karena yang ala-ala cuman berapa, 300 ribuan kalau nggak salah. Jadi totalnya sekitar 1,1an lah kalau kalian beli. Terus gitu, jadi ini helm di bawah 1 juta yang menurut gue sangat recommended karena kualitasnya bagus, harganya murah, produk lokal juga. Kenapa nggak kalian coba? Ya nggak? Ya ini mah review iseng-iseng lah. Seperti ini. Kalau kalian lihat sendiri, bukan lihat sendiri, lihat aslinya, ini bagus sih. Helmnya oke banget sih kualitasnya, dan gue suka sama bentuknya, nggak terlalu modern. Oke, segitu aja paling video review ala-ala dari gue. Mohon maaf karena ini rada dadakan juga. Oke deh, gitu aja, sampai ketemu di video selanjutnya. Peace.